Kedam tang chiti ni phai inquiry ni Dwarbaguri constituency ke parlo Deithor Rongbong khat lapen Dehuri ahawar along ada por phai ner ke malom pen RV ke jang par piga jok langge thepen school hem kanglum lapen chek abeha be par ke klematum lapen hem kanglum donatum kisumnang Lason si lakha inquiry trok Dwarbaguri constituency angkang Deithor police station ke parlo jesamet Dehuri alangroy langge the par piga jok pen nangan chek abeha be par ke klematum lapen hem School lo ke charlia hem kangluma jok pinangan kanohok pondolo lapen bangso lang ke the pena jok ongdunga hidia jo lang kangluma jok sok sitami lang ke pon kanohok dunlo anpartami lason si check bepar beha ka chokle matum sitami ke ongdung kanohok pona jok ningdu ka son si dolo puta check a bepar ka choklem pon vek abang photu ningdu chipi pon rinti Lapen bangso lang ge the pen ajok rong thom plia rong ahidi lang kang lum pen sok sitami lang ge pon lap ajok hala bangso rong atum akisung chetong nanglo News report Karbing Long Live